La foudre déchira le ciel de Paris comme un cri primal, illuminant d'un blanc spectral les ruelles étroites du marais où je courais, le cœur battant à tout rompre. « Lucas, reviens. Ce n'est pas ce que tu crois, hurla Nicolas derrière moi, sa voix noyée dans le tonnerre qui roulait comme un jugement divin. Mais je ne pouvais pas m'arrêter, le secret qu'il venait de lâcher, ce mensonge qui avait empoisonné nos nuits volées me poursuivait plus impitoyablement que la pluie qui fouettait mon visage. Je trébuchais sur une borne, mes baskets glissant sur les pavés luisants, et tombais à genoux dans une flaque qui reflétait les éclairs comme un miroir brisé de nos promesses. C'était ainsi que tout avait commencé, 3 mois plus tôt, sous un ciel tout aussi menaçant, quand Nicolas, mon voisin du 5e étage, avait frappé à ma porte avec un sourire qui avait fait fondre les chaînes de ma solitude. Paris, cette ville des amours impossibles, m'avait toujours semblé un labyrinthe de cœurs brisés et de rêves inachevés. J'étais Lucas Moreau, 30 ans, un graphiste freelance qui survivait dans un appartement exigu du Marais, entouré de toiles vierges et de tasses de café froid. Ma vie était un tableau monochrome, des nuits solitaires à scroller des profils sur des apps de rencontres, des journées à esquiver les regards complices de collègues qui devinaient mon secret. Oh oui, j'étais gay, et dans cette France libérée en surface, je portais encore le poids d'une famille provençale qui feignait l'ignorance. Mon père, un vigneron bourru, m'avait un jour lancé, un homme doit semer des racines solides, pas des fantômes. Ces mots me hantaient comme un refrain maudit. Ce soir-là d'octobre, le vent hurlait déjà aux fenêtres quand la sonnette retentit. J'ouvris, trempé de sueur après une séance de dessin frustrante, et là se tenait Nicolas Duval, mon nouveau voisin. 32 ans, architecte aux épaules larges et aux yeux verts comme les parcs de Versailles sous la pluie. Il portait un imperméable dégoulinant, un carton de livres dans les bras, et un sourire qui creusait des fossettes irrésistibles. « Désolé de vous déranger, Lucas. Je viens d'emménager au 5B. La tempête a fait sauter les plombs chez moi. Vous auriez du café? Ou au moins une bougie pour ne pas me cogner partout ?» Son accent toulousain, chantant et chaud, me désarma. J'hésitais, sentant déjà ce picotement familier dans la poitrine, l'attraction magnétique d'un homme qui sentait bon le bois de santal et la terre mouillée. « Entrez, dis-je en reculant. Mais ne comptez pas sur une lumière digne d'un chandelier de Versailles. » Il rit, un son grave qui vibra dans l'air chargé d'électricité statique. Tandis que je fouillais dans ma cuisine minuscule pour une cafetière, il s'assit sur mon canapé usé, balayant du regard mes esquisses accrochées au mur, des silhouettes d'hommes enlacés dans des ombres urbaines, des courbes suggestives qui trahissaient mes nuits d'insomnie. « Vous dessinez comme si vous connaissiez la douleur de l'âme, » murmura-t-il en effleurant du doigt un portrait d'un amant aux yeux clos. Je rougis, versant le café trop fort. C'est juste. De l'expression. Paris inspire ça, non? Les amours qui s'effritent comme les vieilles pierres. Nous parlâmes des heures durant, la tempête dehors faisant rage, éclairs succédant aux coups de tonnerre. Il me raconta son arrivée à Paris après un divorce amer à ma femme. Enfin, mon ex ne comprenait pas que mon cœur battait pour les vagues de la Garonne, pas pour les lumières de la ville. Il ne dit pas explicitement qu'il était gay, mais ses yeux, quand ils s'attardaient sur mes lèvres, parlaient pour lui. À minuit, les lumières revinrent, mais il resta. Nous descendîmes au rez-de-chaussée pour un verre de vin rouge volé à un caviste voisin, sous la pluie qui tambourinait sur les auvents. Ses doigts frôlèrent les miens en tendant la bouteille, et ce fut comme une étincelle avant l'orage. Tu sais, Lucas, les tempêtes lavent tout. Peut-être qu'elles apportent aussi des surprises. Son souffle était chaud contre mon oreille. Je sentis mon pouce accélérer, ce désir refoulé qui montait comme une marée. Nous nous embrassâmes là, dans l'ombre d'une porte cochère, ses lèvres salées par la pluie, ses mains fermes sur ma nuque. C'était brut, urgent, comme si le ciel nous autorisait enfin à exister. Les jours suivants furent un tourbillon. Nicolas devint mon ombre bienveillante, des matins où il glissait un croissant frais sous ma porte, des soirées aérées le long de la Seine, main dans la main quand la nuit nous enveloppait. Il m'emmena à Montmartre, où nous grimpâmes les escaliers en riant, essoufflés, pour contempler la ville illuminée. « Regarde, dit-il en m'attirant contre lui, Paris est à nous ce soir. » Ses baisers étaient des poèmes, lents, explorateurs, traçant des cartes sur ma peau que personne n'avait jamais lues. Pour la première fois, je me sentis vu, non comme un secret honteux, mais comme une œuvre d'art vivante. Pourtant, sous cette idylle, des ombres planaient. Nicolas évitait les questions sur son passé, changeant de sujet quand je mentionnais sa famille. « C'est du vieux vin aigre, Lucas. Laisse-le reposer. » J'acquiesçai, trop ivre de lui pour creuser. Nous faisions l'amour dans son appartement baigné de lumière matinale,
ces murmures en français ancien mon amour, tu es mon refuge me faisant fondre. Il traçait des plans d'architecture sur mon dos avec ses doigts, rêvant d'une maison pour nous deux quelque part en Provence, loin des jugements. Imagine, un jardin de lavande, des nuits étoilées, juste toi et moi. Ces visions me berçaient, effaçant les doutes. Un soir de novembre, alors que les feuilles mortes tourbillonnaient dans les rues, il m'invita à une galerie d'art dans le 6e arrondissement. L'exposition portait sur les amours interdites de l'époque romantique, des toiles sombres où des hommes se regardaient avec une fin contenue. Nicolas serra ma main dans la foule, son pouce caressant ma paume en cercles hypnotiques. C'est nous, non? Des âmes coincées dans le temps. Mais au milieu d'un tableau de Delacroix, son téléphone vibra. Il pâlit en lisant le message, rangeant l'appareil d'un geste sec. Rien d'important, marmonna-t-il. Ce soir-là, notre étreinte fut fébrile, presque désespérée, comme s'il cherchait à exorciser un démon invisible. Je commençais à sentir les fissures. Des nuits où il se réveillait en sueur, murmurant un nom à Alexandre que je feignais de ne pas entendre. Était-ce un ex? Un fantôme? Paris, avec ses cafés bondés et ses regards indiscrets, amplifiait mes insécurités. Un ami, Julien, me mit en garde lors d'un apéro arrosé, attention, Lucas. Les beaux gosses comme lui cachent souvent des squelettes dans leurs placards. Je ris, mais le doute s'insinua comme une brume automnale. La tempête revint une semaine plus tard, plus violente, transformant la scène en une bête furieuse. Nicolas et moi étions chez lui, enlacés sur son lit, quand la foudre frappa un arbre voisin, faisant trembler les vitres. « Viens, dit-il en riant, on va voir ça de plus près. » Nous descendîmes sur le balcon, la pluie nous trempant en secondes. Il m'embrassa sous les gouttes, ses cheveux plaqués sur son front, et pour un instant, le monde se réduisit à nous deux, cœur battant, souffle mêlé. « Je t'aime, Lucas. Plus que tout. » Ces mots, prononcés avec une ferveur qui me transperça, scellèrent notre pacte. Ou du moins, le croyais-je. Mais le destin, ce farceur parisien, avait d'autres plans. Le lendemain, un appel anonyme demande à ton amant ce qu'il cache sur Alexandre. Mon estomac se noie. Qui était-ce? Un rival jaloux? Je confrontai Nicolas ce soir-là, alors qu'il rentrait tard d'un chantier. Qui est Alexandre? Demandai-je, la voix tremblante. Il blêmit, ses yeux verts s'assombrissant comme un ciel d'orage. C'est mon frère. Il est mort il y a 5 ans. Un accident de voiture. Je ne voulais pas t'alourdir avec ça. Mensonge ou vérité? Ses larmes semblaient sincères, et je le serrai contre moi, chassant les ombres. On affronte ça ensemble, murmurai-je. Pour la première fois, je sentis qu'il s'ouvrait, vulnérable, humain. Pourtant, les nuits suivantes furent hantées. Nicolas sombrait dans des silences, fixant la pluie qui ruisselait sur les carreaux. Il dessinait frénétiquement des plans d'une chapelle en ruine en Provence, murmurant, c'est là qu'Alexandre et moi allions enfant. Il était tout pour moi. Je compris alors, non un amant, mais un frère perdu, un amour fraternel dévoré par le deuil. Cela expliquait ses cauchemars, sa peur de l'attachement. Il était gai, comme nous, confia-t-il un soir, une bouteille de cognac entre nous. La famille l'a renié. Moi, j'ai fui pour ne pas finir comme lui brisé. Ces mots me touchèrent au vif, je vis en lui le reflet de mes propres chaînes familiales. Nous décidâmes de partir en week-end à Toulouse, sa ville natale, pour exorciser les fantômes. Le train filait sous un ciel gris, nos mains entrelacées sur la banquette. Merci de venir avec moi, souffla-t-il, sa tête sur mon épaule. Là-bas, dans les ruelles roses de la Garonne, il me montra la maison familiale, une bâtisse au gros volets clos. Nous marchâmes jusqu'à la chapelle en ruine, où des herbes folles envahissaient les pierres. Ici, Alexandre m'a avoué son amour pour un garçon du village. J'étais le seul à savoir. Il pleura, et je l'enlaçai, sentant nos cœurs battre à l'unisson contre le vent du sud. De retour à Paris, notre amour s'approfondit, teinté de cette intimité nouvelle. Nicolas m'offrit un dessin, nos deux silhouettes sous une tempête, abritées par une aile d'ange. Pour nous rappeler que les orages passent. Je l'accrochai au mur, symbole de notre résilience. Mais Paris, cette séductrice cruelle, réservait encore ses coups. Un matin, en fouillant son bureau pour un stylo, je tombai sur une lettre froissée, « Nicolas, reviens. Papa est mourant. Il sait pour Alexandre et pour toi. Pardonne-nous. » Signé de sa mère.
Mon sang se glaça. Il m'avait menti, le secret n'était pas seulement le deuil, mais une famille qui le rappelait à l'ordre, menaçant de le briser à nouveau. La révélation me frappa comme un coup de vent glacial du nord. Assis sur le bord du lit de Nicolas, la lettre tremblant dans ma main, je sentis le monde s'effondrer en un tourbillon de doutes. Pourquoi avait-il caché cela? Était-ce la peur de me perdre, ou la tentation de ce pardon familial qui le rongeait? Quand il rentra ce soir-là, les bras chargés de fleurs du marché des enfants rouges ou des roses rouges comme du sang frais, son sourire s'effaça en me voyant. Lucas. Qu'est-ce que c'est? Ta mère. Ton père. Ils te veulent de retour, n'est-ce pas? Pour réparer ce qui est brisé. Ma voix était un fil tendu, prêt à rompre. Il s'effondra à mes pieds, enfouissant son visage dans mes genoux. Je n'ai rien dit parce que... C'est toxique, Lucas. Ils m'ont chassé quand Alexandre est mort. C'est ta faute, ton influence perverse. J'ai fui à Paris pour recommencer, pour être libre avec toi. Ses sanglots étaient des vagues, et je le relevai, l'embrassant pour sceller notre alliance contre les tempêtes passées. Alors, dis leur nom. Choisis-nous. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec une tendresse féroce, comme pour ancrer notre lien dans la chair. Ses mains exploraient mon corps comme un cartographe redessinant un territoire conquis, murmurant des serments en occitan ancien que je ne comprenais pas mais qui vibraient en moi. Au matin, il envoya un message laconique, « Je reste à Paris. Mon cœur est ici. » La réponse ne se fit pas attendre, un appel furieux de sa sœur, que je surpris en cachette. « Tu vas regretter, Nico. Papa n'en a plus pour longtemps. Et ce Lucas? Il finira par te quitter, comme tous les autres. » Les mots me transpercèrent, semant les graines de l'insécurité. Était-ce vrai? Paris regorgeait d'histoires d'amours éphémères, de cœurs nomades qui s'enfuyaient au premier orage. Pourtant, Nicolas semblait inébranlable. Il m'emmena dîner au Train Bleu, cette brasserie somptueuse de la gare de Lyon, avec ses vitraux et ses fresques qui évoquaient un autre siècle. Vêtu d'un costume bleu nuit qui soulignait ses épaules athlétiques, il leva son verre de champagne. À nous, mon amour. À défier les vents. Sous la table, sa jambe frôlait la mienne, un contact électrique qui faisait naître des frissons le long de ma colonne. Mais les ombres familiales s'allongeaient. Des lettres arrivaient, des appels insistants que Nicolas ignorait, son visage se crispant comme un ciel d'orage. Je voyais le poids sur ses épaules, cette culpabilité qui le rongeait. Et si je les voyais une dernière fois? Juste pour clore le chapitre, proposa-t-il un soir, alors que nous marchions le long du canal Saint-Martin, les lumières des péniches dansant sur l'eau noire. Je hochai la tête, masquant mon appréhension. Vas-y. Mais reviens-moi entier. Il m'embrassa, un baiser salé par les larmes contenues. Son voyage à Toulouse dura 3 jours qui s'étirèrent comme une éternité. Seul dans mon appartement, je dessinais frénétiquement, nos corps entrelacés, des tempêtes stylisées qui nous enveloppaient sans nous noyer. Julien passa, apportant du vin et des ragots parisiens. Ton Nico? J'ai entendu des bruits. Un ex qui rôde, paraît-il. Je balayai l'air d'un geste. Foutaise. Mais le doute s'insinuait, venimeux. Quand Nicolas revint, il était changé, plus pâle, les yeux cernés, mais avec un éclat nouveau. C'était dur, mais libérateur. Papa m'a pardonné ou du moins, il a essayé. Maman pleurait. J'ai dit adieu à Alexandre, vraiment cette fois. Il sortit une petite urne funéraire, un peu de cendre qu'il avait récupérée. Pour qu'on la disperse ensemble, en Provence. Nous pleurâmes, enlacés, et cette vulnérabilité nous lia plus fort. Cette nuit, son amour fut un baume, lent, profond, ses lèvres traçant des chemins de feu sur ma peau, me faisant oublier le monde. Pourtant, le répit fut bref. Une semaine plus tard, lors d'une fête chez des amis communs, une soirée queer animée dans un loft du 11e, avec de la musique électro et des corps dansant sous des néons roses, je surpris Nicolas en conversation animée avec un homme que je ne connaissais pas. Grand, barbu, avec un tatouage de vague sur le cou. Alexandre t'aurait détesté pour ça, dit l'inconnu d'une voix basse mais tranchante. Nicolas se raidit, jetant un regard paniqué vers moi. Tais-toi, Marc. C'est du passé. Le lendemain, la confrontation éclata. Qui est Marc? Et qu'est-ce qu'il voulait dire par Alexandre t'aurait détesté? Nicolas s'effondra sur une chaise, le visage dans les mains. Marc était l'amant d'Alexandre.
Il me hait parce que j'ai convaincu Alex de cacher son orientation à la famille. J'avais peur pour lui, pour nous tous. L'accident. C'était après une dispute. Il est parti en voiture, furieux contre moi. La vérité se déploya comme un coup de tonnerre, non un simple deuil, mais une culpabilité fratricide, un frère perdu par excès de prudence, de peur du scandale. Je sentis la trahison me nouer la gorge. Tu m'as menti, Nico. Surtout. Il se leva, suppliant. Pas sur nous, Lucas. Sur mon passé, oui, mais pour te protéger. Je t'aime trop pour te charger de mes ténèbres. Nous hurlâmes, les mots fusant comme des éclairs, mes accusations de manipulation, ces cris de désespoir. Tu crois que c'est facile d'aimer quand on a détruit ce qu'on aimait le plus? La porte claqua derrière moi quand je sortis, courant sous la pluie fine qui commençait à tomber, les rues de Paris se muant en un dédale hostile. Les jours suivants furent un enfer. Nicolas bombardait mon téléphone de messages, pardonne-moi. Reviens. Sans toi, je suis perdu. Je lisais, effaçais, dessinais des croquis rageurs où nos visages se déformaient en masques brisés. Julien m'hébergea, me forçant à sortir, à danser dans des clubs où les corps anonymes apaisaient temporairement la douleur. Mais rien n'effaçait le vide, son odeur sur mes draps, le fantôme de ses caresses. Une nuit, incapable de dormir, je remontai chez lui. La porte s'ouvrit sur un Nicolas hagard, la barbe naissante, les yeux rougis. Lucas. Il m'attira à l'intérieur, et nous tombâmes dans un baiser désespéré, salé de larmes. Je ne peux pas vivre sans toi, murmura-t-il contre ma bouche. Nous nous aimâmes là, sur le sol froid, un acte de rédemption brute, nos corps se cherchant comme des âmes damnées. Au matin, enlacés, il jura, plus de secrets. On affronte tout ensemble. Mais le destin, ce traître, n'en avait pas fini. Sa famille, apprenant notre union scandaleuse par Marc le Vengeur, lança une offensive, des appels venimeux, une lettre de désinhéritance. Choisis, ta perversion ou ton héritage. Nicolas déchira le papier, me serrant fort. Je te choisis, toi. Pourtant, la pression montait, et je voyais les fissures, ces nuits d'insomnie, ces regards perdus vers le sud. Le point de non-retour survint lors d'une nouvelle tempête, fin novembre. La Seine débordait, les rues inondées transformant Paris en une Venise apocalyptique. Nous étions chez moi, planifiant un voyage en Provence pour disperser les cendres d'Alexandre, quand son téléphone sonna. C'était sa mère, hystérique, ton père est mort. Viens pour l'enterrement. Seul. Nicolas pâlit, le combiné glissant de sa main. Je dois y aller, Lucas. Pour clore ça. Mais dans ses yeux, je lus la tempête intérieure, le devoir filial contre notre amour naissant. Non, dis-je, la voix brisée. C'est un piège. Ils te briseront. La dispute éclata, plus violente que jamais, nos mots comme des lames. Tu ne comprends pas. C'est ma famille, merde, hurla-t-il. Et moi? Je suis quoi, répliquai-je, les larmes coulant. Il partit sous la pluie torrentielle, claquant la porte, me laissant seul avec le tonnerre qui grondait comme un rire moqueur. Les heures qui suivirent furent un vide abyssal. Paris, sous la tempête, se déchaînait, vent hurlant arrachant les affiches des murs, la Seine montant comme une vengeance divine, inondant les quais et forçant les Parisiens à se réfugier dans des cafés bondés. Je marchais sans but dans le marais, l'eau jusqu'aux chevilles, mon imperméable alourdi par la pluie. Chaque éclair illuminait les façades haussmanniennes comme des accusations muettes, tu l'as perdu par ta jalousie. Mon téléphone vibrait de messages de Nicolas, je suis à la gare. Pardonne-moi. Je t'aime. Puis, silence. Le train pour Toulouse avait dû partir. Je rentrais chez moi, trempé jusqu'aux os, et m'effondrais sur le canapé. Les souvenirs affluaient, notre premier baiser sous l'averse, ses doigts entrelacés aux miens lors de promenades au jardin des Tuileries, où il cueillait des feuilles mortes pour en faire des origamis maladroits ou pour te rappeler que l'automne mène au printemps. J'ouvris une bouteille de Bordeaux, buvant à même le goulot, les larmes se mêlant au vin amer. Était-ce la fin? Avais-je été trop dur, trop possessif? Mon propre passé me rattrapait, ce coming out raté avec mes parents, qui m'avaient envoyé un chèque et un silence radio depuis 5 ans. On t'aime, fiston, mais pris pour guérir. Guérir de quoi? De mon cœur qui battait pour un homme? La nuit s'étira en un cauchemar éveillé. À l'aube, la tempête s'apaisa légèrement,
laissant un ciel plombé et des rues jonchées de branches. Un appel de Julien, Lucas, t'es au courant? La famille de Nico a posté une nécrologie en ligne. L'enterrement est aujourd'hui. Il y va, seul. Mon estomac se noie. Seul. Ce mot résonnait comme une sentence. Je sautai dans un taxi, direction la gare de Lyon, priant pour un train de dernière minute. Trop tard, monsieur. Prochain à 14 heures. 3 heures d'attente, 3 heures à fixer les voies ferrées, imaginant Nicolas dans un compartiment, le regard perdu sur les champs mouillés du centre Val-de-Loire. Le voyage fut une torture. Assis près de la fenêtre, je dessinais sur un napkin froissé, un cœur transpercé par une flèche, mais au lieu d'une plaie, des racines qui s'enfonçaient dans la terre. Arrivé à Toulouse sous un soleil timide qui perçait les nuages, je louai une voiture et filai vers le village familial, un hameau niché dans les collines de la Garonne. Les vignes automnales, rougissantes, semblaient saigner sous le ciel. J'hésitais devant la maison du Val, une bâtisse de pierre aux volets verts, entourée d'un jardin en deuil, des chrysanthèmes fanés. La cérémonie se tenait dans l'église du village, une nef gothique aux vitraux tamisés. Je me glissais au fond, anonyme dans la foule de parents en noir. Nicolas était au premier rang, épaules voûtées sous un costume sombre, sa mère une femme frêle aux cheveux grisonnants agrippée à son bras. Le prêtre psalmodiait des prières pour le défunt, mais mes yeux ne quittaient pas Nico, son profil ciselé, ses mains crispées sur le banc, comme s'il retenait un cri. Quand son tour vint de parler, il se leva, la voix rauque, « Papa. Tu m'as appris à construire des rêves en pierre. Mais tu as oublié que les cœurs sont faits de vent. Pardonne-moi de ne pas être le fils que tu voulais. J'aime. J'aime un homme qui m'a sauvé. » Un murmure parcourut l'assemblée, sa sœur étouffa un sanglot outré. Mon cœur bondit. Était-ce pour moi? Il descendit de l'estrade, et nos regards se croisèrent. Ses yeux verts s'écarquillèrent, un mélange de choc et de joie. Il traversa la nef en quelques enjambées, ignorant les chuchotements, et m'attira dans un coin sombre près du confessionnal. « Lucas. Qu'est-ce que tu fais ici ?» Sa voix était un souffle brisé. « Je te poursuis. Comme la tempête nous a réunis. » Nos lèvres se trouvèrent dans un baiser fiévreux, indifférente au regard réprobateur. Sa mère nous surprit, le visage déformé par le dégoût. « Nico. Pas ici, pas maintenant. » Il se tourna vers elle, la main dans la mienne. « Si, maman. C'est maintenant ou jamais. Lucas est ma vie. Comme Alexandre l'était pour moi un amour pur, non une honte. » Elle recula, pâle, et la cérémonie se poursuivit dans un silence pesant. Après, sous le porche de l'église, tandis que la famille se dispersait sous la pluie fine qui reprenait, Nicolas et moi restâmes enlacés. « Tu m'as suivi. »« Pour moi, murmura-t-il. »« Pour nous. » Plus de fuite. Nous dispersâmes les cendres d'Alexandre ce soir-là, au bord de la Garonne gonflée, jetant les urnes dans les eaux tourbillonnantes. « Adieu, frère. Repose en paix, dit-il, et je sentis son deuil s'alléger, comme si la rivière emportait les chaînes. De retour à Paris, notre amour renaquit des cendres, plus fort, plus ancré. Mais la trahison guettait encore. Marc, l'ex d'Alexandre, contacta Nicolas, « Je sais tout sur ton sacrifice. Tu l'as poussé au suicide, pas à l'accident. » Un mensonge? Une vérité tordue? Nicolas douta, et nos nuits devinrent des champs de mine. Et si c'était vrai, Lucas? Si j'avais tué mon frère par ma lâcheté? Je le serrais fort. Non. C'était un accident. Tu n'es pas un monstre. La confrontation avec Marc eut lieu dans un bar du Canal, sous un ciel menaçant. Marc, saoul de rancune, cracha ses accusations, « Tu l'as forcé à se taire. Il est mort en fuyant ta peur. » Nicolas, les poings serrés, hurla, « J'essayais de le protéger. Comme notre famille nous protégeait à sa manière tordue. » Les mots volèrent, et Marc, dans un geste impulsif, gifla Nico. Je m'interposai, le repoussant. Assez. Le deuil n'excuse pas la haine. Marc partit, vaincu, mais les graines du poison étaient semées. Nicolas sombra. Il buvait trop, dessinait des plans chaotiques de maisons en ruine. Je ne mérite pas ton amour, Lucas. Je suis toxique. Je luttais, le tirant de ces abysses, des promenades forcées au bois de Boulogne, où les feuilles mortes crissaient sous nos pas, des nuits où je lui lisais des poèmes de Verlaine où ton âme est un paysage choisi.
pour raviver la flamme. Petit à petit, il remonta, mais la cicatrice resta. Noël approchait, et Paris se parait de guirlandes scintillantes, masquant les fissures sous une couche de magie. Nous décorâmes nos appartements côte à côte, reliant les balcons par une guirlande lumineuse. Notre pompe, dit-il en accrochant la dernière ampoule. Ce soir-là, sous la neige rare qui saupoudrait la ville, nous dansâmes nus dans son salon, au son d'un violon tzigane, nos corps se mouvant comme une seule vague. Son amour était un feu doux, ses caresses des promesses, je suis tien, pour toujours. Pourtant, la famille Duval frappa à nouveau. Une lettre d'avocat, contestation de l'héritage au nom de conduite immorale. Nicolas rit amèrement. Qu'ils gardent leur or. J'ai un trésor ici. Mais intérieurement, ça le rongeait. Je proposais, allons en Provence. Construisons notre maison, comme tu rêvais. Il accepta, et nous partîmes, traînant nos valises sous un ciel clair pour la première fois. La Provence était un tableau vivant, champ de lavande endormi, village perché au toit de tuiles roses. Nous trouvâmes un mas en ruine près de Gordes, avec vue sur les collines ondulantes. Ici, dit-il en traçant des plans sur une nappe de pique-nique, notre sanctuaire. Les jours s'écoulèrent en idylle, cueillette d'olives, baignade dans des ruisseaux frais, nuit où l'air embaumait le teint et nos étreintes. Pour la première fois, je vis Nicolas guéri, riant aux éclats, dessinant avec une liberté nouvelle. Mais le retour à Paris ramena les nuages. Un appel de sa sœur, maman est malade. Reviens, Nico. Seul. La tentation le titilla. Juste pour voir, murmura-t-il. Je sentis la trahison poindre. Promets-moi que non. Il promit, mais ses yeux trahissaient le doute. La nuit de l'an nouveau, une tempête monstre s'abattit sur Paris, pire que les précédentes, vent à 150 km/h, la Seine débordant sur les berges, des arbres centenaires s'effondrant comme des géants vaincus. Nous étions chez moi, toast au champagne en main, quand la lumière sauta. Dans l'obscurité, enlacé à la lueur des éclairs, il murmura, si on s'enfuyait. Oublions tout. Mais son téléphone bipa, un message de sa sœur. Maman agonise. Viens maintenant. Il se leva d'un bond. Je dois y aller, Lucas. C'est la fin. La fureur m'envahit. Encore? Après tout? La dispute fut cataclysmique, nos voix couvrant le tonnerre. Tu me trahis pour eux. Pour des fantômes, hurlai-je. C'est de la compassion, pas une trahison, riposta Théil. La porte claqua, et il disparut dans la nuit furieuse. Je restai figé, le cœur en lambeaux, tandis que la tempête faisait rage dehors. Les vitres tremblaient, la pluie martelait le toit comme des accusations. Idiot, me dis-je, enfilant un manteau. Je ne le laisserai pas partir comme ça, pas dans cette folie. Les rues étaient un chaos, voitures abandonnées, passants courant sous des parapluies retournés, sirènes hurlant au loin. La Seine, furieuse, léchait les trottoirs du quai, emportant poubelles et souvenirs. Je courus vers la gare, l'eau éclaboussant mes jeans, le vent me giflant comme un amant jaloux. À la gare de Lyon, un pandémonium, trains annulés, voyageurs agglutinés sous les auvents. Toulouse? Oubliez ça ce soir, grogna un employé. Mais je vis Nicolas, silhouette sombre au guichet, billet en main pour un train de nuit express. Nico, criai-je, me frayant un chemin dans la foule. Il se tourna, le visage ravagé par la pluie et les larmes. Lucas. Rentre. C'est dangereux. Je l'attrapai par le bras. Pas sans toi. Pas comme ça. Nous nous disputâmes là, sous les néons vacillants, nos mots noyés dans le vacarme. Tu choisis toujours eux. Ta mère, ton père mort et moi, je suis quoi? Un pansement temporaire? Il secoua la tête, les yeux fous. Non. C'est pour clore le cercle. Une fois pour toutes. Viens avec moi. Sa main tendue était un radeau dans la tempête. J'hésitai, puis la saisis. D'accord. Ensemble. Le train s'ébranla dans la nuit, ballotté par les rafales, les vitres zébrées de pluie. Dans notre compartiment exigu, nous nous effondrâmes sur la couchette, trempés et épuisés. Ses lèvres trouvèrent les miennes dans un baiser salin, désespéré. Pardonne-moi, mon amour. Je suis faible. Nos corps se cherchèrent, un refuge contre l'orage extérieur et intérieur, ses mains puissantes sur mes hanches, mes doigts dans ses cheveux mouillés, un rythme lent qui apaisait les tempêtes.
On est invincible, murmura-t-il en nous endormant enlacés. À l'aube, Toulouse émergea sous un ciel déchiré, la Garonne en crue menaçant les berges. Nous louâmes une voiture, filant vers le chevet de sa mère dans une clinique des faubourgs. La chambre était stérile, imprégnée d'antiseptiques et de regrets. Elle gisait pâle, tubulaire au bras, ses yeux s'ouvrant faiblement à notre entrée. Nico. Et c'est ? Sa voix était un fil. Lucas, maman. Mon partenaire. Mon tout. Elle tendit une main tremblante, touchant la mienne. Pardonne. Nous. Pour Alexandre. Pour toi. L'amour n'est pas un péché. Les larmes coulèrent, un torrent libérateur. Elle raconta, dans un souffle, comment le deuil d'Alexandre les avait aigris, transformés en gardiens de secrets. Ton père regrettait, à la fin. Il voulait te dire. Elle ferma les yeux, épuisée. Nicolas s'effondra à son chevet, sanglots étouffés. Je restai en retrait, témoin muet de cette réconciliation fragile. Plus tard, seul dans le couloir, il me serra contre le mur. Merci d'être venu. Tu m'as sauvé. Nos lèvres se scellèrent, un serment silencieux. La mère de Nicolas s'éteignit 2 jours plus tard, paisiblement, après avoir béni notre union d'un regard apaisé. L'enterrement fut intime, sous un soleil provençal qui perçait enfin les nuages. La famille, assemblée autour de la tombe familiale, un caveau ombragé par des cyprès centenaires, murmura des condoléances polies, mais les regards en coin trahissaient le malaise. Sa sœur, Élise, s'approcha de moi après, il t'aime vraiment. Ne le brise pas. Je hochai la tête, serrant la main de Nico plus fort. De retour à Paris, la ville semblait renaître avec nous, la Seine apaisée, les rues pavées luisantes sous un arc-en-ciel post-tempête. Mais la trahison finale guettait, tapis dans l'ombre. Marc, rongé par la jalousie, avait fouillé le passé, des emails anciens où Nicolas, paniqué, avait écrit à Alexandre, « Cache-toi, ou ils te tueront ». Marc les diffusa anonymement sur un forum queer parisien, titrant « Le frère qui a trahi son sang gay ». Les posts explosèrent, accusations de lâcheté, de complicité dans la mort. Nicolas le découvrit en rentrant d'un chantier, son téléphone en feu de notification. Il blêmit, jetant l'appareil contre le mur. C'est fini, Lucas. Ils ont raison. Je suis un traître. Il s'enferma dans sa chambre, refusant de manger, de parler. Je tambourinai à la porte, ouvre. C'est du passé déformé. Julien alerta, et bientôt, des amis vinrent, une veillée improvisée dans le salon, avec du thé et des histoires pour le tirer de sa torpeur. La nuit, je m'infiltrai dans sa chambre, me glissant sous les draps. Regarde-moi, dis-je, forçant ses yeux à croiser les miens. Tu as protégé ton frère du mieux que tu pouvais. À 17 ans, face à une famille homophobe. Tu n'es pas un monstre, tu es humain. Il pleura contre mon torse, ses larmes chaudes comme une absolution. Nous fîmes l'amour doucement, redécouvrant nos corps comme un territoire reconquis, ses lèvres sur mon cou, mes mains guidant les siennes, un rythme qui chassait les démons. Le lendemain, Nicolas posta sa vérité sur le même forum, une longue lettre, brute, sur le deuil, la peur, l'amour fraternel défaillant mais réel. J'ai aimé Alexandre plus que tout. Sa mort m'a brisé, mais Lucas m'a reconstruit. Ne jugez pas sans connaître la tempête. Les réponses affluèrent, soutien majoritaire, quelques venins isolés. Marc s'excusa publiquement, brisé par sa propre rage. Pourtant, la cicatrice persistait. Nicolas doutait encore, et si je te perds un jour, par ma faute ? Je l'emmenai sur le balcon, sous un ciel étoilé. Jamais. On est forgé dans la même acier. Nous bûmes du vin, riant des absurdités de la vie, et cette nuit, son amour fut un feu purificateur. Printemps vint, et avec lui, notre projet provençal. Nous achetâmes le mas près de Gordes avec l'héritage contesté au finalement accordé après une médiation familiale apaisée. Les week-ends devinrent des chantiers, Nicolas architecte, moi décorateur, peignant des fresques d'amours éternels sur les murs blanchis. Ici, pas de secret, dit-il en posant la première pierre d'un jardin de lavande. Mais Paris, notre amante capricieuse, nous retint encore. Une exposition de mes dessins, des portraits de nous, anonymes mais évidents, sous le thème Tempêtes intimes. La galerie bondée applaudit, et Nicolas, fier, murmura à mon oreille, « Tu es mon chef-d'œuvre ». Ce soir-là, célébration au rooftop d'un hôtel du 7e,
avec vue sur la tour Eiffel scintillant. Nos corps, enlacés dans la suite, dansèrent une valse lente, ses mains traçant des promesses sur ma peau. La trahison ultime frappa en été, Élise, la sœur, avoua avoir alimenté Marc par vengeance pour te ramener à la maison, Nico. Maman voulait ça. La révélation nous ébranla. Nicolas, blessé, coupa les ponts, adieu, famille. J'en construis une nouvelle. La douleur fut aiguë, mais cathartique. Maintenant, on est libre, dis-je, et il acquiesça, ses yeux brillants d'un espoir neuf. Automne revint, et avec lui, une dernière tempête symbolique, presque. Nous étions en Provence, achevant la maison, quand le vent se leva, pliant les oliviers. Au lieu de fuir, nous sortîmes, main dans la main, laissant la pluie nous laver. Pris dans la tempête, rit-il, m'embrassant sous les gouttes. Avec toi, pour toujours. Les mois suivants furent un équilibre précaire, un fil tendu entre la joie conquise et les échos persistants du passé. Paris, avec ses boulevards bruissants et ses cafés philosophiques, devint le décor de notre renaissance. Nicolas lança son cabinet d'architecture Tempête et Refuge, spécialisé dans des espaces queer-friendly, lofts aux murs transparents pour briser les secrets, jardins intérieurs évoquant la Provence. Moi, mes expositions se multiplièrent, mes toiles imprégnées de notre histoire au touchant des âmes en quête d'amour authentique. Ton art guérit, me dit un collectionneur lors d'un vernissage, et je souris, pensant à Nico, mon muse vivant. Pourtant, les nuits portaient encore des ombres. Nicolas se réveillait parfois, hanté par des rêves d'Alexandre, il me reproche tout. Je le berçais, murmurant, il serait fier. De l'homme que tu es devenu. Nous consultâmes un thérapeute, un vieux sage du 5e arrondissement aux lunettes rondes et au bureau encombré de livres de Proust. L'amour, messieurs, est une reconstruction. Laissez le temps sculpter les cicatrices en beauté. Les séances nous unirent plus, transformant les silences en dialogue profond. Un soir d'hiver, alors que la neige saupoudrait les toits comme un voile de deuil doux, Nicolas me prit à part dans notre appartement fusionné où nous avions abattu le mur entre nos deux studios, créant un espace fluide, comme nos vies. Lucas, épouse-moi. Pas une demande guindée, mais un murmure rauque, à genoux sur le tapis persan, un anneau d'argent ciselé d'une vague et d'un éclair à la main. Pas pour la loi, l'amour n'a pas besoin de papier, mais pour nous jurer fidélité contre les tempêtes. Les larmes brouillèrent ma vue. Oui. 1000 fois oui. La cérémonie fut intime, une escapade en Provence, sous les étoiles du Luberon, avec Julien comme témoin et un prêtre laïque qui bénit notre union d'un chant occitan. Nous échangeâmes des vœux écrits à la main, je te promets d'affronter tes orages, de danser dans ta pluie. Nos alliances scintillèrent au feu de camp, et cette nuit, dans le mas achevé au mur blanchi à la chaux, licking size face à la vallée, notre amour fut une symphonie, lent, puis frénétique, ses lèvres explorant chaque recoin comme un pèlerinage, mes ongles marquant sa peau de serments éternels. Tu es mon foyer, Altateil, et je sentis nos âmes fusionner, invincibles. La vie s'écoula en un rythme harmonieux. Nous alternions Paris et Provence, matin parisien à croquer des croissants chez un boulanger du Marais, après-midi provençaux à vendanger sous le soleil cuivré. Nicolas conçut notre jardin, un labyrinthe de lavande et de romarin, au centre une fontaine murmurante symbolisant la Garonne. Pour arroser nos racines, dit-il en plantant le premier arbrisseau. Moi, j'y dessinais, fresque murale de 2 silhouettes enlacées sous des éclairs stylisés, un hymne à notre résilience. Mais le destin, ce conteur ironique, testa une dernière fois notre lien. Élise réapparut, repentante, lors d'une visite surprise au mas. J'ai tout gâché. Pour maman, pour la famille. Mais en te voyant heureux, Nico, je comprends. Elle pleura, et Nicolas, après un long silence, l'étreignit. Pardonnez. Mais à distance. Pas de réconciliation flamboyante, mais un pas vers la guérison familiale, un appel hebdomadaire, des photos envoyées, des ponts rebâtis patiemment. Marc, lui, trouva la paix en thérapie, nous écrivant une lettre, votre amour m'a montré que la haine n'honore pas les morts. Vivez pour Alexandre. Nous l'allûmes ensemble, brûlant les mots dans le feu de cheminée, libérant les derniers fantômes. L'été suivant, une exposition majeure à Paris, Cœur en tempête, mes œuvres inspirées de nous, avec Nicolas comme co-curator. La galerie du Louvre des Antiquaires déborda, critiques élogieux, collectionneurs émus. Lors du discours d'ouverture, je dis, cet amour n'est pas une idylle rose, c'est une danse avec les ombres, une promesse forgée dans la pluie. Merci à mon Nico, mon encre. Il rougit,
m'embrassant devant tous, provoquant des applaudissements et quelques murmures choqués. Mais Paris, ville des paradoxes, applaudit l'authenticité. La vie n'était pas parfaite. Des disputes surgissaient, sur l'argent, son cabinet florissant contre mes revenus irréguliers, sur les voyages, sa nostalgie du Sud contre mon amour pour les musées parisiens. Mais chaque conflit se résolvait en étreinte, en rire partagé. On est meilleur dans l'orage, plaisantait-il. Un soir d'automne, 5 ans après notre première tempête, nous nous assîmes sur le balcon parisien, vin chaud en main, regardant la Seine scintiller. Et si on adoptait, proposa-t-il soudain, ses yeux verts pétillants. Un enfant, pour perpétuer notre refuge. Mon cœur bondit. Oui. Un petit nous, forgé dans l'amour. Nous imaginâmes, des rires d'enfants dans le mas, des dessins maladroits sur nos plans d'architectes. La tempête finale métaphorique vint avec l'annonce, positivité pour une adoption, un garçon de 7 ans, orphelin d'une famille brisée par l'homophobie. Il s'appelle Théo, dit l'assistante sociale. Nous pleurâmes, rîmes, et cette nuit, notre amour fut tendre, protecteur, un cocon pour l'avenir. Aujourd'hui, assis dans notre jardin provençal, Théo courant entre les lavandes, Nicolas me prend la main. Pris dans la tempête avec toi. Le meilleur secret de ma vie. Je l'embrasse, sentant nos cœurs battre à l'unisson, sous un ciel clair. Paris fut notre creuset, la Provence notre havre, mais l'amour cet océan turbulent reste notre éternelle danse. Et ainsi, dans cette France de contraste, où les amours gais fleurissent malgré les vents contraires, nous vivons, humains, imparfaits, profondément aimés. La fin n'est pas une clôture, mais un horizon ouvert, prêt pour la prochaine averse ensemble.